Y la participación de Sonido SPERMIK también va a venir a su evento. También tenemos un año que vamos a anunciar por la jornada 21 de noviembre, Sonido Juanes, mi compadre Camilo Sánchez. Vamos a la participación de Ecos, mi gran amigo Juan Sobrera, desde la Villa de los Baños. Y desde San Luis Montañés, el famoso Tontín Sonido u.s.a. Y menos hace ratito de dicha y claro está tiene la gana de que arriba la América, de que ya se va a chingar a su madre la América. Sí es cierto, es verdad. Pero mañana la canción que me dedicó, mañana se la voy a cantar, se la voy a mandar vía Facebook, para que se acuerden que no solamente en América se va a ir a chingar a su madre, sino también las Chivas allá en Guadalajara se van a ir a chingar a su madre. ¿Por qué? Porque somos, porque sabemos, lo reconocemos que en América tenemos buen plantel. Reconocemos que casi con un pelito de mosca y se iba a ir, las Chivas se iban a ir a la segunda división. Por un pelito de mosca, por cosas circunstancias del destino, también las Chivas se iban a ir a segunda división. Si las Chivas se hubieran ido a segunda división, lo hubieran comprado a Atlas. Así de fácil. Así es que vamos a tener este tema para la banda que viene a bailar sabroso. Fíjate de una dedicatoria para todos aquellos que tienen no solamente una mujer, que tienen 2, 3, 4, que andan ya pinches pervertidos como mi compadre Joel Pérez, que no le gusta nada más una sola mujer, que la tenía en su casa, le hacía el amor. No, él prefirió tener 2, porque no le gustaba solo una mujer, no. Y a las 2 les decía, las amo, sí, mamacitas, te voy a poner casa, departamento, pero a las dos las amo.
Esta noche para el pollo que va a sacar la capa que vamos a sacar el pollo. Esta noche les hay todos los niños jóvenes. Así dicho, a las 2. Cabrón, cógelo. ¿Y son empachados o qué? ¿A quién le puede meterse?